JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は京浜東北線各駅停車東神奈川行きです。次は有楽町。お出口は右側です。This is a Keihei Tohoku-man train for Higashi Kanagawa. The next station is Yurakucho, JK25. The doors on the right side will open. 次は新橋。お出口は右側です。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 新橋 JK24. The doors on the right side will open. Please watch your step when you leave the train. 次は浜松町。お出口は右側です。The next station is 浜松町 JK23. The doors on the right side will open. 「